palabras de vida eterna. El apóstol Pedro decía: ¿a dónde más iremos si solamente en ti encontramos palabras de vida eterna? Padre, hoy al abrir tu palabra, pedimos que tú nos hables a lo más profundo de nuestro corazón y que tu palabra cobre vida por tu Espíritu Santo, que transforme nuestras mentes y nuestros pensamientos, que nos dé esperanza en medio de un mundo convulsionado. Te damos gracias por tu amor y por tu bondad. Háblanos a lo más profundo de nuestro corazón. Transforma nuestras mentes, transforma nuestra alma de acuerdo a tu voluntad. En el nombre poderoso de Cristo Jesús oramos. Amén y amén. Puede tomar su lugar un momento. Estoy contento, estamos felices. ¿Cuántos creen que la palabra de Dios es palabras de vida? Su palabra son palabras de vida. Nos dan sostén y vida en los momentos más difíciles. ¿Está contento? La lluvia ya alejó a muchos o atrajo a algunos y a algunos los alejó. Bienvenidos a todos, una alegría. Abra su Biblia en el Evangelio según San Mateo. Bueno, básicamente en 4 partes de la Escritura. Vamos a leer Evangelio según San Lucas, en Mateo capítulo 25, Lucas 24, Mateo capítulo 8, versículos 25, Lucas capítulo 8, versículos 24, Marcos capítulo 4, versículos 38. Es la misma historia, narrada por diferentes personajes, por diferentes personas. Lo vamos a leer. Creo que lo puse en la pantalla, estoy seguro que lo puse en la pantalla. Pero si no, se lo leo. Dice que en Mateo capítulo 8, 25, llegándose a él le despertaron diciendo: Señor, sálvanos que perecemos. Luego después en Lucas capítulo 8, versículo 24 dice: y llegándose a él le despertaron diciendo: Maestro, que perecemos. Y luego después en Marcos capítulo 4, versículos 38 dice: él estaba en la pompa durmiendo sobre un cabezal. Entonces le despertaron y le dijeron: Maestro, ¿no te importa que perezcamos? La misma historia, distintos personajes, pero la historia es la misma. Continuamos hoy con nuestra serie titulada Un llamado a la esperanza. El tema que deseo compartir con ustedes esta mañana es la naturaleza de la fe y cómo Dios nos hace un llamado a la esperanza a través de la naturaleza de la fe. Y cómo es que Dios nos llama a fortalecer nuestra fe, y hemos hablado de que somos un pueblo de esperanza. Usted y yo somos el pueblo de la esperanza. Y yo deseo que lo tenga en su corazón, no solamente una vez a la semana, sino todo el tiempo. Las personas que nos conocen deben de saber que nosotros tenemos una esperanza viva, una esperanza real, una esperanza verdadera, una esperanza genuina, una esperanza que es real. ¿Sabe? Una de las cosas, casi no hablo mucho de esto durante mis mensajes, pero cuando veo a la situación en nuestro país, créame, tengo 4 semanas, 8 semanas, 30 días aguantando esto en mi corazón. Si no oramos por nuestro país se cae a pedazos, créalo o no. La historia se repite en muchas partes. Se repitió en Alemania, se repitió con todos los líderes pensando que tenían una fuertísima democracia. Eso pensaron, pero estamos viviendo tiempos muy, muy difíciles. Dios no me llamó para hablarle a usted de política. Dios me llamó para hablarle a usted de que no importa cuál sea la situación política a nuestro alrededor, Dios es soberano y tiene el control en sus manos. Una de las cosas que debemos aprender y saber cuando comenzamos esta serie, recordemos que Dios hizo nacer su iglesia en medio de tiempos tormentosos, cuando no había esperanza, cuando la esclavitud era normal, cuando la persecución era normal, cuando el asesinato era normal, cuando todo se venía abajo. Dios, en un momento de oscuridad, en un momento de confusión, hizo nacer su santa iglesia, que es usted y que somos nosotros, lavada con la sangre de Cristo. Dios siempre, a través de los momentos más difíciles y oscuros de la historia, hace resplandecer a su pueblo. ¿Es su pueblo?
Somos su pueblo. Hay esperanza en Cristo Jesús. Tenemos esperanza. Hemos hablado acerca de cómo salir de la depresión a la esperanza. Y hemos hablado también del fruto de la esperanza en esta serie. Y Dios nos llama a compartir esa esperanza. Pero cuando nuestra fe tambalea, ¿qué hacemos? ¿Cómo reaccionamos? ¿Qué cuando somos cautivados por el miedo? Y más que por la fe o por la esperanza, ¿qué hacemos cuando el miedo viene a nuestros corazones? Cuando nuestros corazones se llenan de temor, se llenan de terror. Mire, justamente hablábamos de las cosas que están sucediendo en nuestro país. Y la mayoría acá sabe de lo que le estoy hablando. Personas que por el miedo, por el temor infundado en las falsas noticias o en muchas cosas que está pasando en nuestro mundo, deciden quedarse en casa, deciden no salir, deciden no seguir adelante, deciden abandonarlo todo. ¿Qué cuando eso sucede en nuestras vidas? ¿Qué cuando el miedo nos agobia? ¿Qué hacemos? Es ahí donde debemos darnos cuenta o saber, cuando el miedo nos ataca, la naturaleza de la fe y cómo es que Dios utiliza nuestra pequeña fe. Y Dios, a pesar de todo, nuestras dudas, desde lo más profundo del mar, escucha esto, desde lo más profundo del mar, de la soledad, de lo más profundo del abandono o del desánimo, de la enfermedad, usted nombre cuál sea su situación, Él nos hace un llamado a la esperanza. Él nos dice hoy que en Él tenemos esperanza. En Él hay esperanza, en Él tenemos esperanza. Así que al leer los pasajes que hemos leído nos damos cuenta que los discípulos de Jesús, ¿se recuerda que leímos lo que leímos? Estaban los discípulos en la barca. Nos damos cuenta que estos discípulos fueron controlados por el miedo y la angustia, de tal manera que aunque mostraron tener fe en el Señor, al mismo tiempo demostraron su debilidad de fe. Tuvieron una debilidad. Mateo relata que los discípulos exclamaron: Señor, sálvanos que perecemos. Lucas dice o leemos: Maestro, que perecemos. Y luego Marcos describe: Maestro, ¿no tienes cuidado que perecemos? Tres personajes distintos, la misma historia. Al leer estos pasajes, al leer estos versículos de la Biblia o este verso de la Biblia de cada uno de los evangelios, me di cuenta de una cosa. Me di cuenta de que no todos los discípulos dijeron lo mismo. De ahí las diferencias entre los evangelistas. Pero dos cosas están claras en este relato. En primer lugar, los discípulos estaban llenos de miedo. Tenían temor, tenían un miedo terrible. Y en segundo lugar, no solamente tenían miedo, algo que podemos darnos cuenta acá es que no solamente tenían miedo, sino que también le estaban reprochando a Cristo el que Él estuviera durmiendo en una situación como la que ellos se encontraban. Las cosas están claras. En una situación como esa. Ahora, esta escena nos enseña por lo menos dos verdades acerca de la naturaleza de la fe. Ahora, cuando leemos esto, Jesús está durmiendo y los discípulos le reclaman. ¿Alguna vez le ha pasado que usted está atravesando una situación difícil y usted le dice: Señor, ¿no te das cuenta que estoy sufriendo? Pero esta escena nos enseña por lo menos dos escenas o dos grandes verdades acerca de la naturaleza de la fe. ¿Cuál es la naturaleza de nuestra fe? ¿Cuál es la naturaleza de la fe? En primer lugar, nos damos cuenta que la fe, esta fe por pequeña que sea, se rehúsa a dejarse controlar por el miedo, o se rehúsa a ser atormentada por el miedo o dejarse controlar por el miedo. Esa es la naturaleza de la fe. En medio de una situación tan difícil y de tanta confusión, Cristo les hace una pregunta que a primera impresión nos parece insólita, y Él les pregunta: ¿por qué tienen miedo? Si se da cuenta, ¿por qué tienen miedo? Es como una pregunta irónica. Ahora, cuando yo pienso en esto, imagínese que a usted están por asaltarle o le están asaltando o tiene una pistola en la cabeza y que le pregunten:
¿por qué te espantas? Pues ¿cómo? ¿Por qué? Imagínense, los discípulos están atravesando una tormenta, Jesús está durmiendo, y la pregunta de Jesús, ¿por qué les invade el miedo? La naturaleza de la fe se rehúsa a dejarse controlar por el miedo. Y al leer este relato, nuestro corazón o mi corazón se conmueve para ser compasivo por los discípulos, porque pensamos que después de todo ellos tenían buenas razones para dejarse dominar por el miedo, pero esa no fue una opinión del Señor. Más bien el Señor lo reprendió por haber reaccionado de esta manera. Escuche, los cristianos tenemos derecho a sentir temor en ciertas circunstancias, pero no nos debemos dejar controlar por el miedo. No es pecado tener miedo, no es malo sentir temor, por supuesto, es normal, somos seres humanos, sentimos miedo a lo desconocido con todo lo que está pasando en nuestro país. Si no ve noticias, mejor. El problema de los que somos historiadores, me considero historiador porque me gusta muchísimo la historia. Sabemos cómo comienza la decadencia de un país. Y nos da miedo, por supuesto. Pero no debemos dejarnos controlar por el temor. Estos hombres, los discípulos, habían perdido el control de sí mismos de tal manera que se llenaron de angustia a pesar de que el Hijo de Dios iba en la barca. Eso me dice mucho. Muchas veces caminamos con Jesús y no nos damos cuenta que Jesús va con nosotros. Jesús iba con ellos. Jesús estaba con ellos. Ellos estaban ahí, ellos estaban llenos de miedo. Ellos estaban pensando o llegaron al punto que pusieron en duda si Jesús se interesaba por ellos. Por eso una de las preguntas, le leí las historias, porque uno le pregunta, ¿no te importamos? A veces uno le dice a Dios, ¿qué acaso no te importa lo que estoy pasando, Dios? ¿Que no entiendes mi situación? Eso es lo que ellos le están diciendo. Jesús, ¿no te das cuenta que vamos a perecer y tú tan tranquilo? Permítame parafraseárselo de esta manera. Es como si ellos le están diciendo, tan poco valor tenemos para ti, con la muerte mirándonos de frente. ¿Cómo puedes dormir, Jesús? ¿No te importa que estamos a punto de ser tragados por el mar? ¿No te importa, Jesús? ¿Acaso no te importa? Pero la fe de ellos se rehusó porque le buscaron. Escucha esto. Cristo les hace ver algo extraordinario. Cristo les hace ver que su miedo no era el producto de la tormenta, sino de la debilidad de su fe. Es decir, Cristo les da a entender, no es por la tormenta que se ha levantado contra ustedes o en este barco, sino es por la débil fe de ustedes. Cristo les dice, no es por la tormenta. Estos hombres tenían fe en Cristo. Después de todo, escuche, y le voy a decir por qué tenían fe en Cristo. Porque después de todo, ellos acudieron a Él para que los socorriera. Pero el miedo y la angustia que los sobrecogió demostraban cuál débil era su fe. Qué tan grande era su fe. Es decir, por eso el primer punto, la fe rehúsa dejarse controlar por el miedo. Ellos tenían miedo, pero tuvieron la fe suficiente, una débil fe, para correr al objeto correcto que es Cristo. No sé si me está entendiendo. Ellos tuvieron esa pequeña fe que rehusaba dejarse controlar por el miedo. Por eso le dije que la fe se deja rehusar por el miedo.
se rehúsa a ser controlada por el miedo, perdón. Usted no necesita una fe tan grande para salir adelante. Estos hombres tuvieron una fe. Ahora, la fe rehúsa dejarse controlar por el miedo. En Juan capítulo 12, versículos 27, me parece que se lo puse en la pantalla, vemos algo extraordinario. Cuando leí este pasaje, vemos al Señor Jesucristo experimentando una angustia anticipada por lo que la cruz le esperaba, por lo que la muerte le esperaba. Mire lo que dice: ahora está turbada mi alma. ¿Qué es turbada? Sentimientos encontrados. Quiero decir, Jesús fue Dios, totalmente Dios, pero también totalmente humano. ¿Qué significa eso? Que sentía lo mismo que usted de vez en cuando, muy seguido, siente. Por eso Él nos entiende. En el momento que Él va a la cruz, momentos antes dice: ahora está turbada mi alma. ¿Y qué diré? Padre, sálvame ahora. ¿Se da cuenta? Jesús está conversando con el Padre. Hay una situación emocional entre lo que va a hacer y lo que le va a suceder. Escuche esto: Jesús nunca se había separado del Padre, jamás en la historia de la eternidad. Y dice: ahora mi alma está turbada, mi alma tiene un problema grave. Padre, dice: ¿y qué diré? Sálvame ahora. Mas para esto he llegado a esta hora. Jesús sabía que tenía un plan. Por supuesto, el temor pudo haber venido a su mente, a su corazón, todo lo que usted quiera, pero Jesús sabía que había venido para eso y dijo: no voy a dejar que el temor al abandono del Padre me gobierne, e iré a la cruz y moriré y pagaré el precio. Cristo estaba sintiendo el dolor punzante de saber que iba a pasar por la cruz, pero no se dejó dominar por el miedo o la angustia. Él confió en la voluntad perfecta del Padre, y esa confianza eliminó su angustia. En segundo lugar, también aprendemos de este relato que la fe no solamente se rehúsa a dejarse controlar por el miedo, sino que nos lleva a entender también que la fe es una actividad. Lo que quiero decir con esto es que la fe no actúa automáticamente sola. Le he dicho muchas veces, la esperanza es como la llave de un auto, que solamente va a funcionar si usted la pone en el encendido. Si la pone encima del cofre, usted puede tener el auto más caro de la historia si usted quiere, pero si no lo enciende, no funciona. La fe no actúa automáticamente por sí sola, sino que debe ponerse en acción, como hemos visto. Los discípulos creían en Cristo. Esa pequeña fe les llevó a decir: pues nos estamos hundiendo, pero Cristo nos puede salvar. Aunque parece que no le importamos, pero vamos a gritarle que nos salve. Y esa pequeña fe les llevó a creer en Cristo. Creían en Cristo, pero en el momento de la prueba no hicieron nada con su fe. Por eso es que el Señor les pregunta después de calmar el mar embravecido: ¿dónde está vuestra fe? En otras palabras, ¿qué hiciste en este momento cuando con la fe que profesaban, o qué hicieron con la fe que profesaban tener en mí? ¿Qué hicieron? Escuche esto, por favor. Nuestro problema radica muchas veces en no comprender que debemos hacer algo con nuestra fe para impedir que la angustia cubra nuestro corazón. Es decir, debemos hacer algo. El salmista en el Salmo 53 declara esto. Mira lo que dice: el día que temo, ¿qué dice? ¿Yo qué? En ti confío.
El día y luego dice el 4, eso no está en la pantalla. En Dios cuya palabra alabo, en Dios he confiado, no temeré. Es decir, como le dije hace un momento, nuestro problema radica muchas veces en no comprender que debemos hacer algo. Escucha por favor, el salmista, lo que está diciendo aquí, no oculta la realidad de que había días en los que él le asaltaba el temor, pero en esos momentos, escuche esto por favor, en esos momentos él tomaba la decisión de confiar en Dios, de poner su fe en movimiento. Por eso cuando le asalte la duda, usted no se quede solamente dudando, o cuando nos asalte el temor, no nos quedamos solamente con el miedo. Activemos nuestra fe, pero no es automática. La fe usted la activa recordando las maravillosas y extraordinarias promesas de nuestro Dios. El salmista dice: el día en que temo, ¿qué? Yo en ti confío, activo mi fe, hago que esa fe sea activa, no que se quede ahí. La fe es activa. Es la actividad de mantener la incredulidad. Escucha esto, es la actividad de nuestra fe para mantener sujeta la incredulidad. ¿Alguien dijo esto alguna vez? Dice que fe significa aquietar la perpetua incredulidad, como la serpiente es sujeta a los pies del Señor. ¿Le digo algo? La serpiente de la incredulidad, ahí está. Escucha esto. Somos peregrinos en esta tierra. Y la serpiente, o como le quiera llamar, de la incredulidad y la duda, saltará a cada paso que demos. Mientras estemos en esta tierra, tendremos que luchar con eso. Seguirá ahí durante nuestro peregrinaje hasta nuestra patria celestial. Y lo más terrible es que en medio de la prueba es la incredulidad. Escucha esto, lo más terrible es que en medio de la prueba, lo primero que salta, ¿sabe qué? No es la fe. Lo primero que salta es la duda. Mire, cuando a alguien le dicen algo en el doctor y lo que sea, apenas le hacen un medio examen así, pensamos que puede ser esto. No, usted ya se las trajo todas. Y que si no esto, y que si no lo otro. Nada más es una manchita y usted empieza. ¿Es cáncer? Nomás es una manchita, hombre. Y usted empieza. Porque lo primero que nos salta, no sé por qué, lo primero que nos salta es todo lo negativo. La duda. Y empieza hasta quiere hacer el testamento y todo. Cálmate, cálmate. Traes. Empieza a encargar a los hijos con fulano. Cálmate. Los discípulos que estaban en la barca fueron a Cristo y eso fue fe. Eso fue fe. Ellos fueron llenos de temor, por supuesto. Ellos fueron llenos de temor. Eso es duda. Cada vez que nos encontremos en medio de una situación adversa, la serpiente de la duda sacará la cabeza. Es lo primero que salta, la duda. Y es que no puedo, después de estar oyendo tanto, ya nos van a sacar a todos, ya no nos quieren aquí a nadie. Yo digo, tranquilo, también pasa, espérate, vive tu vida, no te amargues. Si, bueno, todo está en las manos soberanas de Dios. Mira, yo ya me tranquilicé, me agobió la duda. Dije yo, Señor, en mi patria, en mi pueblo son 10,000 habitantes, en el segundo son 20,000, en el otro son como 15,000, y no hay ni una sola iglesia evangélica. Pues tú sabrás. Así que ore. Pero de primero, mis hijos, la tranquilidad de la casa, cuando uno sale a su yarda con su tacita de café. ¿A poco me van a quitar de aquí? ¡Ay, qué bonito aquí! Ahora, cuando esto ocurra, cuando la duda venga,
Entonces llegó la hora de sujetar la incredulidad poniendo la fe en acción. ¿Cómo? Acallando la voz que inquieta nuestra alma o nuestras almas. ¿Sabe cómo? Usted no va a callar esa situación de duda declarando y decretando, reclamo, decreto, con todo eso. El diablo dice, mira, qué bien. ¿Sabe cómo? ¿Cómo lo hizo el salmista? Salmo 42, versículo 5. En medio de la angustia, apliquemos el remedio. Cuando el temor y la angustia cubren nuestro corazón, esto es lo que debemos decir. Mire el salmista, ya lo leímos hace poco en nuestro tema. ¿Por qué te abates, oh alma mía, y te turbas dentro de mí? ¿Qué dice? Comienza a llamar al tío, al padre. Mire, yo le digo una cosa. Cuando hay una mala noticia en la familia, primero le llaman a todo el mundo. Y todo el mundo les dice, cierra puertas cerradas. Luego se acuerda, ¿ya oraste? ¿Ya leíste? Pues sí, ¿verdad? Soy cristiano. Miren lo que dice, ¿por qué te abates, oh alma mía, y te turbas dentro de mí? ¿Qué dice? Ahora, eso es actividad. Es la actividad más difícil que podemos practicar, créame. Esperar. Vamos a los hospitales. Y yo ya quiero pasar primero. Ya tengo aquí una hora, ya pásame, ¿qué traes? Vamos a pedir algo de comer, nos sentamos en el restaurante, pasan 20 minutos, ponte el mesero. Ya le pedí hace mucho. Esperar es una actividad. ¿Quién no sabe que estoy pagando también? Espera. ¿Cómo luchamos con la duda? Bueno, esperar. ¿Cómo acallamos la voz que inquieta nuestras almas? Con el conocimiento. Escucha esto. ¿Cómo? Con el conocimiento que tenemos de Dios. Por eso el salmista, ¿por qué te abates, alma mía? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Es como si el salmista le dijera, mira, te han pasado tantas cosas y Dios te ha librado de cada una de tus situaciones difíciles. ¿Por qué te estás preocupando por estas? Igual Dios te va a librar. Solo, wait a minute, güero. Solo espera. Solo espera, no te impacientes. El salmista no permitió que su alma continuara argumentando sin control. Lo mismo hace Asafat en el Salmo 73, el 77. Mire lo que dice. Este verso me encanta. Dice, traeré pues a la memoria los años de la diestra del Altísimo. Mire esta palabra, esta palabra. Me acordaré de las obras del Señor o de Jah. Y luego, ¿qué dice? Sí, haré yo memoria de tus maravillas, mi amado. Pero si usted se levanta primero viendo TV Notas y prendiendo el Facebook y Twitter y todo, pues por supuesto que el terror le va a llenar su vida. Pero si usted dice, traeré a la memoria, ¿qué? Lo que dice su palabra, sus promesas, su protección, su amor, su cuidado para su pueblo. Dice, traeré pues a la memoria los años de la diestra del Altísimo, me acordaré de las obras de Jah. Sí, esta parte me gusta. Sí, haré yo memoria de ¿qué? De tus maravillas antiguas. No podemos permitir que la angustia y la ansiedad tome control. Debemos hacer un uso de nuestra memoria. Me gusta eso. ¿Cuántos hacen memoria? ¿Admira las computadoras? Yo las admiro. Porque usted les hace un clic, le saque todo. Pero hace otro clic y le da información de todo, hace otro clic y le da información de todo. Bueno, mi amado, su memoria es mejor que la de una computadora, porque cuando se le sobrecalienta el sistema, mire, y crash. Y usted se queda, ¿y ahora quién podrá ayudarme? Pero el salmista dice, traeré a mi memoria. Dios nos está diciendo, usemos nuestra memoria, pero no con cualquier cosa, con la palabra de Dios.
Cuando la angustia nos agobie, recordemos la palabra de Dios. Mire, una de las cosas que ¿se recuerda cuando Jesús fue tentado? ¿Usted se recuerda cuando Jesús fue tentado por el diablo? ¿Se acuerda? ¿Qué le citó el diablo? Escrito está. Y si Jesús no hubiera conocido la palabra de Dios, pues sí, ¿verdad? ¿Cómo le respondía Jesús? Pues sí, pero le respondía con otra porción de la escritura. Ahora, hay quienes creen que dicen, bueno, en aquel día el Espíritu Santo les dirá qué decir. Amén. Pero si no sabe lo que está aquí, pues ¿cómo? Hay que llenar nuestra mente. Mire, a mí me gustan ¿cómo se llaman esas cosas? Los cues, ¿cómo se llaman? Los posts que ponen así como cues. Híjole, nadie habla español aquí, por favor. No, ustedes andan ni en inglés ni en español, pero son anotaciones que hacen de personajes famosos. Dichos, gracias. Pero ¿cómo se dice en inglés? Quotes. Eso, sí, eso mero. Gracias. Y así quiero predicar en inglés. Son muy lindos, muy hermosos. Pero a veces yo veo que es que ese Facebook me ha abierto los ojos. A veces se ponen, di amén, si, como dijo Gandhi. Que alguien me explique, di amén. Ok, se oye bonito, pero ¿qué tanto está de acuerdo con esto? ¿Se oye bonito? ¿Suena bonito? ¿Me siento bonito? Pero contradice la palabra de Dios. Y a veces yo pongo un texto de la Biblia y apenas 2 likes. Y luego dije el otro día, voy a calar, a ver, voy a poner de Gandhi, 30 likes. No es cierto, no lo puse ahí, estoy bromeando. Pero cuando la duda salte, debemos de traer a nuestra memoria. Le voy a hacer una pregunta. Si quiere, respóndala. Si no, no, pero respóndala con un amén. ¿Dios alguna vez ha respondido a alguna de sus oraciones? Es lo que está diciendo. Miren lo que dice Filipenses capítulo 4, versículo 6. Hoy vengo, este mensaje me asalta la duda y lo escribí, me dio mucho ánimo. Miren lo que dice Filipenses capítulo 6. ¿Qué dice? Me gusta la parte de inglés. Esa es como más expresiva. Porque afanosos usted puede pensar, pero en inglés esa parte es como más original. Es como que está así, todo frustrado, así como que por nada estéis afanosos, sino que antes más bien en todo mediante qué, oración y súplica con acciones de gracias. Antes más bien en todo. Ahí no habla que usted trae una lista así grandotota. Porque la gente confunde tiempo de oración con solo pedir. ¿Y sabe que estoy muy agradecido? Si usted no viene los domingos, le animo a ser parte del grupo de oración. ¿Sabe de qué nos damos cuenta? Que adoramos al Señor, exaltamos, le damos gracias y finalmente nos quedan como 5 minutitos para las peticiones. Va a decir, por eso no voy. ¿Sabe por qué? Porque enfocamos en adorar al que nos puede responder, en darle gracias porque nos puede responder. Y al final sabemos que como le dimos gracias, pues nos puede responder. Por eso debemos de llenar nuestros pensamientos de la palabra de Dios. No basta, escuchen, no basta con traer nuestras súplicas delante de Dios cuando estamos atravesando situaciones angustiosas. Es que mire, es bien fácil adorar a Dios. Yo he visto personas, cuando Dios les bendice de manera extraordinaria en lo material, son los más espirifláuticos. Y se sienten amados por Dios. Y soy el consentido de Dios. Y yo digo, gloria a Dios.
pero no les vaya a tocar, pero apenas un pelito. Ay, Dios no me quiere. ¿Por qué a mí? ¿Por qué no al hermano que es menos? Cuando se levanta la tormenta a nuestro alrededor y la barca comienza a hundirse, en ese momento es cuando debemos recordar todo aquello, escucha esto, que conocemos de la naturaleza de Dios. Un versículo bien conocido, Romanos 8:28, ¿qué dice? Para los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan para bien. ¿Todas? Este jefe que no soporto, todas. Esta situación difícil en nuestro país, todas. Todas. Absolutamente. Mira, yo sé lo que le predico, a veces me da miedo. Porque es que uno predica y luego dice, pues no, que eras muy bravo. Yo le digo a mi esposa, es que el papel aguanta todo. Yo puedo escribir muchas cosas. Y uno se inspira escribiendo, piensa Franklin, piensa River. Los que no me entienden, me entienden. Y uno se inspira, escribe y escribe y escribe y escribe. Y el Espíritu dice, ¿y cuánto vives? ¿Y cuánto has experimentado? Es muy fácil pararte en el púlpito y decir, esta es la manera de vivir. Pero realmente, ¿cuánto vivimos? La historia, siempre debemos recordar las grandes cosas de Dios, de hacer memoria de las innumerables veces que Dios nos ha ayudado. Ahora, en esta historia, pensando en esto, los discípulos tenían muy mala memoria. Estaban en el barco, se estaban hundiendo y se les olvidó que hacía apenas días Jesús había alimentado 5,000. ¡Qué mala memoria! ¡Qué mala memoria! Somos muchas veces tan malos de memoria. Hay un libro que se llama, si usted no lo ha leído, el libro de Bunyan, John Bunyan, el libro del peregrino. ¿Cuántos lo han leído? Ni siquiera saben que existía. El libro del peregrino. No. Sí, casi me lo dieron cuando comencé, hace muchos años. Pero Gran Corazón es una historia muy bonita. Le advierte a uno de los hijos de Cristiana acerca de un lugar llamado la llanura del olvido. Por cierto, que es en esta parte más peligrosa donde nos olvidamos de lo que Dios ha hecho. Es peligroso. Por eso Dios nos busca traer a la memoria las cosas. Alguien dijo, o John MacArthur dijo, que el creyente que es consciente, escuche, el creyente que es consciente del poder y el amor de Dios no tiene razón para tener temor de nada. El poder de Dios y su amor no verán en medio de la tormenta, y esa es la esencia de lo que necesitamos conocer. Para considerarla cuando tenemos problemas. Escuche esto, no basta con conocer estas cosas, debemos meditar en la palabra de Dios. Así que hemos dicho que la fe se rehúsa a dejarse controlar por el miedo, y eso es esperanza. Pero en segundo lugar, la fe es una actitud y eso es esperanza. Ahora, permítame compartir con usted, y con este término, 3 aplicaciones prácticas o 2 aplicaciones prácticas que podemos sacar de nuestro pasaje. Primero, en primer lugar, la fe genuina, aunque sea pequeña, tiene valor. Es decir, no se necesita una fe tan grande. La fe de estos discípulos era real. Después de todo, ¿qué fue lo que hicieron? Buscaron a Cristo. ¿Qué fue lo que los movió? Una fe genuina los llevó a buscar ¿a quién? A Cristo. Los llevó a buscarle. Era una fe débil y vacilante, pero ¿sabe qué? Estaba colocada en el objeto correcto. Puede ser la fe más pequeña. Jesús dijo, si tuvieran fe como un grano de mostaza, ¿qué? Le dirán a este monte,
No necesitamos una fe tan grande, tan grande, tan grande. Con una fe grande se hacen cosas extraordinarias, pero con una fe pequeña puesta en el objeto correcto que es Cristo Jesús, entonces podemos salir triunfantes. Indudablemente una fe grande nos ayudará a hacer grandes cosas para Dios, pero gracias a Él, que aún la fe pequeña, si es genuina, sigue siendo fe. Segundo lugar, los creyentes tenemos la responsabilidad de fortalecer nuestra fe. El Señor reprendió a sus discípulos por haber tenido una fe débil. Dios ha implantado muchos dones en nosotros, la fe es una de ellas. La pregunta es, ¿cómo lo podemos hacer? ¿Cómo podemos hacer esto? ¿Cómo lo podemos hacer? En primer lugar, lo primero que debemos hacer es escudriñando las Escrituras para aumentar cada día nuestro conocimiento de Dios y ¿quién? Y sus promesas. Primera de Pedro capítulo 2 versículos 2 dice: desead como niños recién nacidos la leche espiritual que no adulterada, para que ¿qué? Por ella ¿qué? Crezcáis. ¿Cómo hacemos esto? Segundo lugar, lo segundo que debemos hacer es pedirle a Cristo, quien es el autor y consumador de nuestra fe, que la fortalezca. ¿Alguna vez le he dicho, fortalece mi fe? ¿Alguna vez le he dicho al Señor, creo pero no creo? Mire la historia, no sé si se lo puse ahí. En Marcos capítulo 9, 23 y 24, encontramos un hombre que se le acercó al Señor para suplicarle que sanara a su hijo. Jesús le dijo, si puedes creer, al que cree que todo le es posible. Y dijo el hombre, ay, pues medio creo. Pero miren, la respuesta del hombre fue sincero, tenía fe que Jesús hacía milagros, tenía fe que Jesús tenía el control sobre las cosas, pero tenía una lucha interna. El hombre entonces respondió impulsivamente, creo. Pero parece que luego pensó mejor y dijo, ayuda a mi incredulidad. Mira, Señor, yo sé que tú eres poderoso, pero híjole. Yo sé que tú puedes cambiar a fulano, mengano y sutano. Yo sé que tú puedes, pero es que yo lo veo tan difícil. Y esto fue lo que hizo. Ahora Jesús le dijo, no, esa fe no te sirve. No. Jesús le respondió, todos necesitamos que nuestra fe sea aumentada. Tercero, debemos hacer ejercicio o ejercitar la fe. Con esto casi ya termino. ¿Cómo ejercitamos nuestra fe? Haciendo lo que Dios nos llama a hacer. Para que una persona tenga el cuerpo así musculoso como lo tiene su servidor, no es verdad. ¿Qué se necesita? Ejercitar los músculos. Yo solo aquí se ejercita. ¿No? Hay que ejercitarlo. Ahora, ¿cómo ejercita su fe? Poniendo en práctica todo lo que aprende del Señor. Si Dios le pide hacer algo, pues hay que hacerlo. Es como el que dice, bueno, ese puente me lleva, pero no sé si puede pasar. O sea, yo puedo llevar al otro lado, pero ese puente no sé si me va a soportar. Hay que poner en práctica la fe. Debemos poner en práctica la fe. Hay 3 momentos, y con esto termino, en que son muy apropiados en que debemos ejercitar la fe. A veces Dios nos va a pedir cosas que son ilógicas. Yo le voy a ser bien sincero, y a veces me siento así, con mucha responsabilidad. Solo con este lugar. Cuando Dios nos trajo a se lo tengo que traer. Siempre digo, y le digo a mi esposa, me hubiera quedado bien tranquilo, sin preocupaciones de nada, ni responsabilidad de nada. Pero Dios nos pidió ejercitar nuestra fe. Y nos venimos a este lugar. Y Dios honrará nuestra fe. Ahora, no sé
No sé en qué situación esté usted. ¿Qué es lo que Dios le está pidiendo que suelte por fe para hacer crecer su vida o nuestra vida? Ahora, o algo más, para tener esta fe necesita tener una relación personal con Dios a través de Jesucristo. Dios nos pide que ejercitemos nuestra fe. La otra es cuando estamos en medio de la aflicción y decidimos confiar en Dios a pesar de las circunstancias. Y en tercer lugar, cuando estamos en medio de la tentación y decidimos creer en Dios antes que al engaño del pecado. Cierro con este pasaje. 2 Corintios capítulo 5, versículo 7. Dice, ¿por qué? Por fe andamos y no por vista. Podemos inclinar nuestros rostros hoy. Amados, estas historias quedaron registradas para nuestra enseñanza. Es un llamado a la esperanza. Mira, la naturaleza humana sigue siendo la misma. La reacción de los discípulos puede ser la nuestra, o nosotros pudimos ser igual. Quizás la nuestra pudo haber sido la misma si hubiéramos estado ahí. La naturaleza humana sigue siendo la misma, pero Cristo también sigue siendo el mismo. Miren, no importa cuán severa se vea la tormenta, ni cuán claro sean nuestros ojos, y que veamos la barca a punto de naufragar. ¿Sabe? Una sola palabra de Cristo es suficiente para que el mar vuelva a calmarse. ¿Sabe? Jesús le dijo a la tormenta que se calmara. Jesús lo hizo en el momento preciso, en el momento justo y adecuado. Él dirá esa palabra en el momento preciso cuando la prueba haya cumplido su cometido. Padre, te damos gracias por tu palabra que es eterna. Señor, tú honras nuestra fe. Tú no nos pides una fe grande, tú nos pides una fe pequeña para cambiar nuestros corazones. Te damos gracias, Señor, porque al traer a la memoria nuestra todas las cosas que tú has hecho por nosotros, fortalecemos nuestra fe, ejercitamos nuestra fe. Te damos gracias. Si usted está en este lugar y no tiene una relación personal con Dios, hoy puede irse de este lugar con una nueva perspectiva. Hoy puede entregarle su corazón y su vida a Él. Lo único que tiene que hacer es tener una pequeña fe y confiar que Cristo vino a esta tierra para morir en la cruz y derramar su sangre por usted. Es lo único que tiene que hacer, y decirle: Señor, yo reconozco que soy pecador, pero también reconozco que moriste en la cruz por mí. Hoy te entrego mi vida. Padre, en esta hora te damos gracias. Y una manera como expresamos que confiamos en ti es a través de nuestros diezmos y nuestras ofrendas. Pedimos que tú las uses para tu gloria y para tu honra. En el nombre poderoso de Cristo Jesús oramos. Amén. Amén.
pueden ponerse de pie para cantar una vez más bellas palabras de vida. Después de este mensaje tenemos que cantar bellas palabras de vida, porque es lo que Dios nos da. Amén.